Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke malam tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku enda ngelebu kita ke bisi duduk deruai enggau naka ulih meh. Aku ngenatai kediri becherita merindang kita ngambika bisi didinga enggai kita lebu duduk nadai utai ditunga pia ku aku. Nyadi laban aku enda nemu hari ke pegila ulih kena becherita nya kebuah sehari tu laban ke bisi maya bisi peluang aku datai merindang kita enggau naka ulih aku. Nyadi peninga penatai aku ke nyau laun malam tu ka nampung ke kita. Cherita Rimong ba tusun ke 17. Enda berasai kitai dipupuk-pupuk ti nyau dua kali sehari enda berasai tu ila datai ba pengujung. Au nyadi tusun ke 16 cherita tu dileka ka aku naka bala sida iya ke ka nguji Rimong laban ke baru dangkat ke nyadi raja berani. Kenu ko cherita, udah datai sida iya amat mujur sida ke nguji rimung tu tadi. Nadai nadai penanggul maya sida ke nguji rimung ngemai rimung ngayau. Tu keterubah iya pengudah ke dangkat nyadi raja berani. Nyadi maya sida ke datai di rumah kenu ko orang ke ari Kira ari jauh mari Banting ari Lingga bisi ga begulai enggau orang ke ari bukai iya ke ka datai meda rimung tu udah meda rimung magang sida iya. Nyadi pia mega sida iya ke meda utai ke ulih rimung endang pechaya sida iya aruh tau dangkat ke nyadi raja berani amat meh utai ke disebut Bugat. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida tu tadi iya ke bisi datai kia kenu ko cherita orang ke ari Lubok Antu, orang ke ari Kepuas ke bisi datai ka nyenguk kia. Sida nya ukai te nyenguk aja lalu madah diri ka pindah kia. Nyadi orang ke ari Banting enggau Lingga laban sida tu. Mimit sida tu kia suba tu angka orang ke berani ari menua nyin nyadi sida iya empai mutus ke penemu diri laban ka nanya bala sida da menua din ya. Nyadi datai din tanya bala sida nya enggai laban ba menua Banting enggau Lingga nyamai ga endur ngulih ke utai lalu menua nya pan jarang mega dikachau munsuh laban munsuh nya takut ke sida iya ga din. Laban din pan bisi orang ketegal kering berani ngetan ke menua Banting enggau Lingga. Nya kebuah jarang endar munsuh ngenatai kediri kia. Pia deko agi ga menua nya sida iya nyamai ngemata ke munsuh enti bisi ka ngalah ke menua laban bisi tanah ke tinggi kenu ko nyamai endur sida iya berati ke penatai munsuh. Pia deh ko sida tu kelia becherita. Nya makin lama makin mayuh sida ke diau ba menua endur sida Rumah Megung, Rumah Akang, Rumah Jang, Rumah Jangu kenu ko cherita makin lama nyau makin mayuh. Nyadi nama menua nya oh nya baru dipansutka orang ke datai ari Kepuas bisi enggau kia. Au orang ke datai ari Lubok Antu bisi ke iya. Tu ari pun aku nadai macha nama menua tu laban tu nyu datai ba tusun tu. Sida iya madah Bayong. Nama menua nya Bayong. Kenu ko nyadi aku enda nemu tu dini menua Bayong tu. Sida tu debayong dia bala sida Megong tu. Kenu ko cherita uhh nyadi sida tu tadi. Rita Rimong tu nyu ngerembai kin kitu ditemu orang nyu datai delinga din laban debai orang ke pulai ari linga bai orang ke pulai ngagai Banting cherita tu tadi dia meh orang ke ari menua nyin meh tu tang tu ukai bansa kitai Iban lalu ka ngiga sida nya kia amat enda berita tu pia deh ko. Nyadi enda nemu dini sida nya bulih berita. Tang laba ke endang sigi ari bala sida ke pulai tu tadi engka nya pechah kin kitu nyut temu meh nya. Laban kelia, kadang-kadang kitai tu bisi begulai enggau munsuh deh. Kadang-kadang bansa munsuh bisi ga jadi enggau bala kitai. Nyadi enti nya temu sida iya amat meh nya udah jadi enggau bansa kitai, udah begulai enggau bansa kitai deh. Kadang-kadang iya tau ngemai berita nya kin. Nya nyadi Iya ke enggau jadi enggau bansa kitai enta deh kadang-kadang ulih nyadi manah tauka iya ulih nyadi orang ke ngemata mata-mata sida iya. Tau tau nyadi baka nya. Kenu ko nyadi utai tu nyu ditemu bansa ari nyin iya nyadi ku ditu Bugau. Ditemu orang nya. Aku enda nemu bisi bansa nya ke din ke nadai tang ketemu ku ukai dia no menua Bugau tau tu sebut sida ari nyin sida tu ka ngiga rimung. Kenu ko, ka meda, amat ke enda laban bansa orang tu endang sigi kering. Tegal bansa orang tu laban rangkal orang tu ti dibanding enggau kitai endang sigi amat besai. Orang tu endang sigi amat tegal tulang enti bela tulang makai asi ka pepedih ngelaban sida iya laban orang tu baka kitai Iban kelia bela selalu ngereja berat. Nyadi sida tu ka datai nguji rimung. Aku enda nemu laban nadai dipadahka sapa ngemai berita ngagai bansa orang nya ngemai berita Rimong tu. Tang kenu ko iya Rimong udah ditemu orang nyadi sida nya ka nguji Rimong. Nyadi mayuh sida kenu ko tak beraban ka nguji Rimong. Tang maya sida ke ka bejalai enti laban bala sida ke mayuh tak enda mukai-mukai sida nya betemu enggau orang ke. Ngabas rimung sida ke ari Banting sida ke ari Linga tadi. Nyadi kenu ko cherita sida nya lalu besatup enggau bala orang nya nyadi nadai datai ba sida rimung. Kebuah cherita tu ditemu laban sida iya bisi berandau enggau orang nya. Kati ku tau berandau aku enda nemu ba tu laban bisi berandau ninga orang nya nyebut madah ka ngiga rimung. Ka nguji rimung tang meh desatup bala sida ke ari Banting sida ke ari Linga sida enda datai ba rimung. Nyadi sida tu lalu bisi nemuai ngagai sida rimung baru kenu ko nya ke ngemai berita ngagai rimung madah ke bisi orang ka ngachau ka nguji. Nyadi rimung ninga berita nya enggau bala sida ke bukai laban sida tu udah mayuh sida iya penyum tekasek. Enda jenuh iya beketu. Pia deka Rimong, nyu ari ulu ari ili ari ni aja bisi magang datai, bisi ke datai ka meda, bisi ke datai ka nemu lalu bisi ke datai ka ngalah. Nya ngemai ati enda nyamai. Pia deka nyadi sida dia bela baum magang bekeni ku mutal ke utai tu. Enti kitai enda ngiga sida iya. Sida tu tetap deka datai ditu. Amat iya udah enda mujur sekali tu, kati ku bala anak teresak uchu ambu sida ila. Tentu ka ngabas kitu bala kaban belayan ke bukai laban ngasai kediri udah enda mujur. Nyadi sebedau nya datai, kitai mengiga. Pia deka Rimong ngambika sida te enda ingatka kitai agi. Nyu bisi penemu nya Rimong nyadi iya lalu berunding enggau sida dia. Udah mayuh sida tu. Kenu ko cherita. Nyadi sida tu tadi tak bejalai meh ari endur nya. Tu nama menua iya. Nyadi aku enda nemu menua tu laban enda kala mansa menua tu. Nyadi tu Bayong ari Bayong sida tu bejalai ngiga menua Bugau. Nyadi sida tu begempung mayuh sida tu. Sida ke ari Lubok Antu bisi enggau. Sida ke ari Kepuas ke udah pindah kia suba pan bisi enggau. Sida iya ngiga dini endur menua iya ke dipadahka sida ari Banting enggau Linga tadi. Kenu ko, nyadi sida tu bejalai datai din lalu betemu ga enggau bala ke ari Banting enggau Linga. Tu maya sida begempung nyau mayuh agi. Nyau begulai sida iya. Nyadi sekali tu amat tak enda chukup siti emperan Endur sida tu begempung begulai kenu ko nya nyadi sida iya lalu bela begiga ke menua orang nya. Kenu ko iya men enda entu jauh pejalai sida iya datai ba endur sida nya kenu ko nya meh sida iya lalu baka ke rami pemayuh sida tak enda chukup emperan endur sida tu begulai laban bala nyau kelalu mayuh. Nyo nama deh datai sida ba menua nya nadai betagang-tagang, nadai berara pangan diri sida tu. Laban ke bela nunjuk ke pengering diri empu magang-magang. Tak siang hari meh sida iya niki ke rumah. Bansa ni ga orang tu sigi nadai mayuh kelia deh. Tugung sida tu ba siti endur lalu tachah ke sida iya. Kenu ko bisi kena ampit sida iya. Enda ampit deh laban deh tachah ke kengka ke raja berani tak begulai sida iya nya orang ke ari Lingga enggau Banting deh tak begulai enggau sida Rimong nachah ke endur nya. Orang bukai lapa deh bisi meh ampit. Tang meh ukai semua ke bisi ampit. Dua tiga iko bisi ampit laban rumah orang nya sigi enda mayuh nyadi sida iya nyu begulai nyu enda chukup da bagi sida iya. Kenu ko semina sida iya ke ampit nya aja meh bisi ngemai pala. Sida ke enda ampit tak bekepelik leka mata tang penyamai iya sida iya enda bepantap enda pedih nyadi amat tak iya ke lempang ati aja iya ke berani aja. Ulih bulih pala maya nya. Nyadi kenu ko sida tu sema sama enda puas ati laban utai nya enda chukup bagi. Nyadi pemulai sida iya ari endur nya tadi sida iya bela agi ka magang-magang. Kenu ko ari nya sida iya tak nitih ke kuing diri empu nyadi orang ke ari Lingga nya tadi kira ngetu chukup meh sida nya. Tang orang ke ari Bayong nya tadi ngasai ke utai nya enda puas ati agi ka lalu empai peluh tungkul idung empai basah utai nyudah mih pia deh ko. Kati ka chukup enti agi siti tumpuk laban sida tu udah berapa pemayuh dini ka chukup ari nya sida enda puas ati kenu ko cherita nyadi pulai sida iya. Datai ba endur diri empu dia sida iya ngemai begiga. Kenu ko nya tak begiga kini ke ulih sida iya. Nyadi tu tak ngiga ulih amat sida tu. Enda temu kini ke tunga pejalai. Asal nya ukai kitai Iban enti temu sida iya endang sigi ditemu ke sida iya magang. Tak sengapa tu. Sengapa rembang Rimong ka ngebai sida ngereja utai baka nya. Tu ukai penemu ari Rimong tu. Laban Rimong tadi enti nitih ke udah puas iya bisi bedengah din deh. Tang bala iya nya. Nyadi iya enggai ga ninggal ke bala meda bala nya keka nyadi sida bejalai. Kenu ko tetajak aja tuju aja kini ke bejalai. Tak kasak ke sida bejalai. Kenu ko cherita menua tiga bulan sida bejalai deh empai betemu ke endur ke patut ka delaban sida iya. Dua tiga bulan meresap nengah kampung enda nemu dini enda utai ke ka delaban. Nyu lama kelama kenu ko cherita nyau ka enda ingat nya uhh sida tu ke meleka ari Bayong tadi nyau ka enda ingat pemayuh sida nya. Nyadi nyau ke puas puas sida enda nemu dini endur rembus dia meh sida tak rembus nyau bulan bulan ke bejalai tadi. Ba siti menua nyadi ba nanga nya enti kitai meda enda sigi indu sungai ke besai meh tang iya nyekulu kira aku enda ibuh nyebut menua tu au laban kitai nemu sungai ke paling panjai meh nya ba menua kitai ditu nya ke endur sida tu bejalai datai dulu din amat kenu ko. Nyadi sida tu tadi tang ngiga utai kulu kin meh kenu tang rembus menua din. Nyadi datai sida din. Nya baru utai da setemu sida iya endang sigi ukai bansa kitai bala endang sida tu begiga ke munsuh kin suba deh. Kenu ko cherita sida tu ke kin amat merimung nya orang ke dikarap orang ke endang dikandal ke sida iya tang rimung meda sida iya enda puas ati. Rimung ke ngelak sida iya. Kenu ko nyadi tedelak ke rimung dulu tang rimung enda sampai sida iya pedih. Utai enda alah sigi rimung. Nyadi datai menua din chukup maya anu ngalah ke rumah enda ngena chara ke lama suba meh sida tu sida alu laban tu beri ku laju cherita tu beri ku jampat sida alu ngalah ke rumah kenu ko bendar sida iya belaban enggau orang nyadi orang tu endang ba siti genturung pendiau kenu ko sida tu pan ukai orang ke mayuh. Nadai mayuh. Tang kengka sida tu tak begumpul ba siti endur. Nya ke dilaban sida iya. Nya. Bendar sida iya belaban dia laban orang dia tak begumpul dia magang-magang. Kenu ko cherita, mayuh sida iya ke tinggal dia. Tang meda utai ke baka nya, nya rimung lalu ngusai ke endur nya. Kenu ko. Nyadi nyau kepuas sida iya ke meda laban rimung. Nyau enda entu berani sida iya. Nyau ka nyurut-nyurut kediri. Laban rimung tu bisi kena depantap tumbuk enggau sangkuh bisi kena. Dia sida iya meda rimung tu ke kebal deh enda ulih bunuh. Depalu sida iya bisi kenu ko tang rimung enda pedih. Nama deh enti depantap enda si enda telih rimung. Ari nya sida tu tadi orang ke dia mayuh mati. Bala sida iya ke ngayau ke iya mayuh mati. Mayuh ga sida iya laban orang nyin. Tegal ga orang nyin. Kenu ko nya, tang sida iya bela empai talah ke pangan diri maya nya. Bisi iya ke ngasai ke utai kena alah ngerari ke diri tang orang ke endang sigi jaguh iya, orang ke tegal, orang ke kering dia endang sigi agi bepantap ngelaban bala sida rimung ke dia. Kenu ko nya. Nyadi nyau kepuas kenu ko cherita Rimung nyu meda bala sida nyu bisi kusut ga. Nyadi bala orang nyin bekenya ga. Nyu nadai mayuh tinggal bala orang nyin. Tang iya ke tegal kering da peda sida agi ngetan kediri dia. Nyadi maya nya Rimung kenu ko lalu ngasuh bala ke bukai nya kira nyurut kediri meh ngelak ke iya. Pia deh ko. Nyadi nama deh Sida iya ke bukai, sida iya ke ka amat amat tarik ngemai ngiga tu. Tang sida iya nyu meda utai nya nyau enda entu alai. Ninga Rimong ngasuh sida nyurut kediri. Lalu gaga sida iya nya berumban nyurut kediri iya. Nya nya. Raja berani kitai ngelaban iya. Pia deh ko. Bisi ke bepuluh iko ke agi tinggal nya tadi. Kenu ko cherita endur sida ke nyurut kediri meda Rimong ngasuh sida nyurut kediri. Gaga sida iya. Rimong lalu mansang ngagai iya ke peda sida ke nyala keriang tegal. Rimong lalu berengkah ngelaban sida nya. Amat pama Rimong iya. Rimong tu agi biak amat Rimong tu. Tang meh kusai iya endang sigi amat baka kusai orang ke endang udah tuai meh udah tuai umur udah tegal kering. Iya ne sigi amat kering. Kenu ko tak enda lama iya ngusai ke nya peda tinggal nadai mayuh. Bisi tinggal menua tiga iko. Nyadi ati Rimong pen nyau nadai nangi ngelaban dua tiga iko nya. Nyadi dua tiga iko nya nyau puchat pendiau sida iya. Meda laban Rimong ngusai ke sida tadi siko iya aja orang bukai udah surut sida tau nyau tinggal mimit da. Nyadi tu tekasak ke Rimong kenu ko. Tak bediding belakang Rimong kadang kena pantap kena tumbuk enggau sangkuh rusuk tak bediding bediding tang ba nadai masuk ngagai Rimong. Ari nya kenu ko cherita. Bisi meniga iko nguji ka ngelari kediri tinggal dua iko da. Iya meh ka ngelari kediri dia merimong lalu nikau ke sangkuh sida baru betang tangkat lari. Ka bumbus ah. Bumbus ari ke da belakang enda te kena iya ke nemu iya ke nangkan nya. Kenu ko cherita. Nyadi dua iko lalu rebah dia. Nyadi siko aja ke ulih lari. Nyadi iya ke dua iko ke agi ngetan dia tadi nya endang sigi. Lalu belaban enggau Rimong dia. Rimong lalu nyamai ngusai ke nya. Laban nya kedua iko ja. Tiga ka lari tadi, dua iko rebah laban sangkuh Rimong, siko ja ulih ngerari kediri. Nyadi dua iko ke ngetan dia agi bepantap ngelaban Rimong, dua iko nya pan tembu. Kenu ko. Nya nama deh. Nya meh sida iya meda laban Rimong utai kena alah bala nembiak iya tembu laban Rimong. Hii. Pia deh ko sida iya. Enti dek nadai. Ti dik enda enggau kami igat rimung. Da pelaba ka aku ka tetusah kami tu ngelaban utai ke bekenya. Au sangka tak nyamai magang. Nemu nya bisi ga orang ke enda entu alah iya ke kering tulang. Pia deh ko sida iya. Eii anang kitai ngumbai kitai aja kering. Orang pan munsuh bisi kering sida iya pan bisi antu nulung tang semina. Sida iya enti orang ke nulung alah bulu ari orang ke nulung kitai nya sida iya alah laban kitai. Tang enti orang ke nulung sida tang ninggang bulu kitai, kitai mati melaban sida iya. Anang ngumbai sida tu nadai bedengah nadai bulih. Kita meda bala kitai ke betegaring nya. Nya. Nya iya ke alah bulu nya. Pia deh ku Rimong, nyadi iya ke dudi hari pira lusa anang anang nyakap orang baka nya agi. Iya enda jerih. Kitai ke nyakap orang alah laban orang. Ingat ke kita tu. Pia deh ku Rimong ngajar sida tu. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi ninga Rimong munyi nya ka amat endar ga utai ko Rimong tu. Pia deh ko sida iya. Nyadi nama deh nasib meh siko ulih rari nyadi bala munsuh ke dia iya ke. Bukai udah rebah magang. Nyadi ke lari, iya ke lari dulu te enda temu, iya ke peda ke dudi amat sida ke sepuluh iko enta deh. Siko aja ulih lari. Nya nyadi orang bukai udah ambih rebah magang. Nyadi sida begumpul kete nya, nya Rimon nanya, Bah, kati asai puas ati kita? Nya. Uji enti kitai te enda ngiga agi pengudah kitai ke pulai ngelaban musuh ke dulu ga ditu. Engka nadai kitai terusi. Tang tu nyu kita ngemai kitu. Nyu ngambi pemedih diri empu kitai tu. Nadai nya nyamai magang musuh ke delaban. Bisi meh nya ke pedih, bisi meh nya pait, bisi nya manis. Pia deh ku Rimong, nya enda tau enda bejimat, enda tau enda bejaga, anang kelalu enda puas ati. Iya enti ulih udah kitai ngalahka siti rumah siti menua, kitai mesti ka pulai ke rumah kitai empu ngedang mimpi ke manah, ngiga maya ke manah baru kitai tau nurun baru nyadi tu laban ke pemai kita kebuah aku nyu debai kita kitu. Aku ngai nyadi nyebut ngai laban kita enda puas ati. Tang tu kita meda utai ke nyadi. Pia deh ko Rimong bejako enggau sida iya. Sida nadai nyaut Rimong seleka kenu ko cherita. Nyadi pulai meh sida bela bisi ngemai meh kengka iya ke bisi dia laban munsuh mayuh deh. Ni ke ulih sida da bukai tadi. Terebai kin kitu Rimong enda entu gila mayuh pala Rimong laban iya pun din bulih ditu bulih. Ari ni ulih bai magang nyadi sida mulai kediri. Naka penyauh menua tu bulan-bulan sida ke bejalai nuju nya kia. Kenu ko endur nikal ke baru ngagai menua sida da Bayong din. Nyadi datai sida da menua kenu ko cherita tak naka pengelelak meh sida iya. Nyadi pia mega ngandal kediri diau ba menua nya nadai orang ngachau munsuh takut ke sida iya tang meh sida maya sida ke ngalah ke munsuh sida nyau mayuh mati. Tang ukai meh nya punas iya ke ba sebuah rumah pia nyadi rumah siti mati bisi mimit rumah siti bisi mimit sida iya mati. Baka nya nyu mayuh sida nya. Enda alah tesau te nya laban nya endang sigi pengawa kitai ke kayau mulau kekadang orang bedengah kitai kadang kitai bedengah orang. Nyadi leka kitai sida tu laban. Endang sigi pengawa. Datai ba pengawa ke bumai betaun, sida iya ke pia mega bumai betaun kenu. Nyadi sida tu laban ngingatka bala udah mayuh mati, lama sida tu enda mindah kenu ko cherita laban agi bebasa meh nya, agi sinu ngenang bala ke nyau udah mayuh amat rebah lebuh sida ngalahka siti geruntung genturung pendiau tadi. Nyadi sida iya ngetu dia. Kenu ko cherita tak enda mukai-mukai meh maya sida iya ke ngetu dia. Badu kira badu meh nya badu ngetu ngayau. Ukai badu nya ngetu ngambi ke benyamai belelak endur sida belelak meh nya. Basa ke udah mati. Tang maya nya kenu ko cherita Rimong lalu bisi mimpi. Nyelai enda mimpi Rimong. Nyadi Rimong kenu ko cherita tak mimpi betemu enggau orang ke nguji iya lebuh maya ngangkat ke iya nyadi raja berani suba. Betemu enggau dua iko nya. Nyadi dua iko nya bejaku enggau iya, Rimong. Diatu umas endo dek ngiga tawing. Laban indai dek nya nyau udah tuai. Awak ke bisi enggau indai dek begulai lebuh maya dek ke mindah. Nyadi mupuk dek anang kelalu laun. Am giga dek indu iya ke nama Chemegi. Nyadi apai iya Puyang, indai iya Mayang. Nyadi anak seduai nya Chemegi, nya ambi dek ke bini dek. Nyadi menua nya deka nyau din orang nya Rimong. Enda tau enda dek ngambi nya nyadi ke bini dek. Tang pama iya mayuh enda utai ke ka dipansa dek. Lebuh dek ka ngenatai kediri kin, laban nya Rimong endang sigi anak ke disayau ke orang, nyadi tang dek anang irau utai ke dipansa dek nya. Bisi ila deh orang ke patut endur dek betanya, orang ke patut endur dek minta. Lebuh dek ke ka datai din ila. Tang bejalai dek kin dek ngemai bala sida ke ari Kepuas. Nyadi sida iya asuh dek tinggal ba menua sida lama sida iya dek aja bejalai kin ngiga. Anang irau ke tesat diri mung bisi orang ngulu ke dek ila. Pia deh ko. Orang nya bejaku enggau iya, nya tak chemegi nama indu ke asuh orang jadi enggau rimung nya. Nyadi nya meh maya ika ngambi nya ke bini sigi mayuh penguji tang anang irau ke nya. Pia deka orang nya. Nyadi orang nya nadai mayuh jaku rimung lalu dani sigi engka nya aja padah ka. Nya baru rimung ingat ke nya mimpi iya. Iya pan beratika. Indai iya. Amat nyau tuai indai iya. Kati ku enda tuai deh. Lama rimung nya dia meda nya udah bujang manah rimung nya. Aruh iya orang nya ngasuh iya bini tak naba penadai indu menua nya. Nya ga penadak sida tu ngasuh rimung nya ngiga utai ke ngenyauh nya. Menua nya ukai nadai orang indu tang utai ke dasuh iya ambi rimung din deka nyau din. Penyelai mensia orang ke ngasuh rimung. Kenu ko. Nyadi kenu ko cherita, tawas ari tadi rimung tak tegenung aja iya. Enda iya madah ke orang utai ke nyadi dalam mimpi iya. Laban rimung tu endang sigi enggai dasuh sida kin. Laban enti iya kin enda temu pengelama nya. Nya ukai baka iya ke ninggalka indai iya kediri suba. Nyadi tu iya ngiga nyekin endang sigi kediri deh. Nyadi enti maya ke ngayau mulau sida iya lama, iya nya begulai enggau sida serumah iya mayuh tauka orang bukai. Nyadi tu ukai iya takut kediri, iya ngira iya bejalai kediri. Nyadi indai iya da menua ne lama amat ne tinggalka enti baka nya. Ha nya utai ke dikira rimung. Nyadi enti sida ngayau mulau kenu ko cherita sida iya bela bala mayuh enta deh. Ukai takut rimung tu. Mayuh enda utai runding iya. Kasih kindai iya diau kediri. Tang maya ngayau mulau nadai iya ngira nya. Debai orang ngayau nurun aja iya. Tang maya nya sida serumah endang sigi besaup bela bejaga pangan diri. Nyadi tu enti ditinggal ke iya ni meh pengetan orang dia nyaga indai iya ngelama nya. Pia deh ko. Runding Rimong ari nya iya enda madah kinai iya, enda nyebut ngagai sida serumah. Tau tumbuh tak lain pendiau iya, tumbuh tak baka ke tekenyit laban maya ke tekenang utai nya. Nyadi kenu ko cherita Rimong enda ngiga indu nya. Laban enti iya amat ka bini, mayuh indu menua kitai tu. Pia ku ati iya. Nyadi bala sida ke ari Kepuas, bala sida ke ari Lubok Antu ukai nya nadai anak orang nya ke. Bai pindah kia deh. Nya enti ka kelinga pa enda jauh ke banting kia ari sida nya. Kenu ko cherita aku enda nemu laban aku enda kala agai menua dini Bayong tu tang disebut enda jauh enti sida kia. Pia deh ko nya. Nyadi leka kitai dulu Rimong iya ke dasuh orang ngiga bini tang iya nyau enda ibuh. Diatu kitai nyau ngenang. Bugat suba. Kenu ku cherita, Bugat tu iya te enda tang ngenyit meh runding iya lalu tingat ke Rimong. Lelengau ke Rimong meh nya. Ka betemu enggau Rimong, angka bisi utai ka dipadah ngagai Rimong. Iya ngasai ke utai tak nyelai, angka bisi utai nyadi kini ba Rimong. Baka nya ga ku iya. Mayuh enda utai sagam iya. Kebuah ati iya tau tingat ke Rimong. Nyadi iya pan. Bejalai mega nuju ngagai menua sida Rimong. Kenu ko sida tu udah begulai suba. Iya ke bejalai ngagai nuju menua sida Rimong laban tu ukai ngayau, iya enda ngemai orang. Berani Bugat tu deh. Baka baka Rimong nya meh. Kenu ko cherita. Tang Bugat tu ukai rebak Rimong, Bugat tu tuai ari Rimong. Ya. Tang ma seduai tu bela sama. Udah Panggau, enti nitih ke Bugat tu, kira baka tau ke dikangau ke Rimong nya aya deh pendiau Bugat nya enti dibanding enggau umur Rimong pia ku nya. Nyadi iya pan lalu bejalai nuju menua sida Rimong. Kenu ko cherita ka ngiga Rimong ka betemu enggau Rimong. Nyadi. Kediri aja iya bejalai. Nyadi leka kitai bugat ke mansang ngagai rimung kin. Diatu kitai ngenang rimung baru. Rimung tu tak enda ibuh ke mimpi iya nya. Nyau bisi menuju hari kenu ko cherita enda ga rimung tu. Nyau bisi semak ka men nama tu bepuluh hari bebelah hari baka nya meh. Rimung lalu enda ibuh. Dia meh orang nya tadi lalu betemu enggau rimung baru. Lapa dek rimung tak enda angkat. Enti dek enda ngambi chemegi nya ke bini dek. Engka nya aja rita dila rimung. Laban chemegi nya endang sigi udah du datul kami dasuh jadi enggau dek. Dia meh penguji dek rimung. Endur dek mantai ke pengering diri. Ngambi ke orang nemu dek amat kering tegal lebuh maya dek ke ngambi chemegi nya. Tang enti dek enda kin ka tu aja pengering dek rimung. Nadai iya. Pia dek ko. Orang nya tadi bejaku enggau rimung. Jai enda penguji masa nya. Enda tau jadi enggau orang bukai. Nya. Nama nadai guna ga iya baka nya. Kenu ko cherita iya enda sigi dasuh laban atur jadi enggau chemegi. Ingat kita chemegi tu enti nitih ke tak mayuh penguji. Enda nemu kitai nama penguji iya. Kenu ko enda alah kena rimung laban enggai ke pengering iya nangka nya aja. Nya. Laban munsuh enda semampai mayuh enti nadai ambih dia deh. Enda pun kitai nemu. Nemu nya jaku amat orang tauka nya ngeremak rimung. Nyadi kenu ko rimung pen lalu nurun. Ha. Iya nurun tadi enda alah ke enggai iya madah ngagai bala sida ke datai ari Kepuas ngemai orang nya nikal tau orang nya dasuh iya ngetu ba Kepuas ba menua sida iya menua lama nyadi ari nya rimung bejalai kediri aja. Kenu ko tak bejalai merimung enda temu kini ke tunga tak dipajak ke aja. Nya, sapa ke enggau iya betanya, antu jelu, utai sebelah tanah, nadai temu, tak kasak ke aja. Kenu ko. Nyau lama kelama rimung bejalai tai iya amat, nadai lemi tulang, nadai berasai takut. Kenu ko lebuh iya nempuh kampung endur iya bejalai ngiga menua dini ke patut tujah endur ngiga indu ke nama Chemegi nya. Orang nadai madah ke iya. Nya, nyadi rimung tu udah bejalai. Diatu kitai ngenang. Bugat iya ke mupuk kediri aja suba. Laban endul Bugat penadai mega bangat jauh ari Bayung kenu ko sida tu ari Entabai. Nya. Enda aku nemu pia. Laban Entabai kenu ko pejalai iya ngagai Bayung enda bangat jauh laban iya ke kediri aja enda berasai iya lalu datai ba menua endur sida rimung ba Bayung dia. Nyadi iya meda rumah orang dia ke bisi berundung. Iya betanya, nyadi betul laban maya nya angka mat empai mayuh orang dek ke diau dia. Kengka ke bisi dia nya nyamai endur betanya sigi lalu nemu disebut ke rimung. Nyadi sida nunjuk nyin rumah rimung meh siti nyin. Pia ku sida iya. Laban nyu mayuh buah rumah dia. Au rumah Manggai bisi, rumah Jang, rumah Janggu bisi ke dia. Nyadi kenu ku cherita si iya nya tadi lalu nuju rumah Megung laban nya ke dipadah ke orang Rimong diau dia. Tang orang nya beli enda enda madah ke Rimong udah nadai dia. Enda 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 nyentuk padah sida iya. Padah ke nyin rumah uhh endur rumah sida Rimong ba rumah Megung pia ko. Nyadi kenu ko cherita Bugat tu tadi lalu niki ngagai rumah sida Megung kia. Kenu ko nya. Nyadi niki iya kia iya lalu betanya ngagai orang dia ni ruai rimung. Nyadi orang madah nya ruai rimung peda tan nadai rimung. Nya orang madah rimung nya nadai nyau bejalai ngemai bisi ngemai 2 3 iko kami serumah tu laban ke Bisi utai ka dami. Bisi utai ke enda tau dek enda dikereja iya. Pia ku sida iya bejaku enggau Bugat. Nyadi ni pengelama iya nya deh. Pia ku Bugat. Eh. Enda kami tu nemu ni pengelama iya. Laban ke nadai ngeletak pengelama. Tak semina madah ke enti utai nya empai ulih iya empai pulai. Pia deh ko. Sida nya bejaku enggau Bugat. Kenu ko cherita. Nyadi Bugat lalu. diau ba tuai rumah. Ba tuai rumah meh buga tu laban kediri aja ba tuai rumah Megung. Kenu ko cherita nyadi pengelama Bugat ke diau dia. Iya tepeda ke indai indai Rimong nya agi manah amat. Gamal indai Rimong iya maya jap nya ke mati suba. Enda sigi baru beranak siko deh beranak ke Rimong nya aja. Ari nya kenu ko ati ati Bugat nya tadi meda indai Rimong. Bisi enda lah tekait iya. Au angka agi manah indai Rimong nya. Nya kebuah tau ngasuh iya tekait laban enti nitih ke endang sigi angka ipak iya nya laban iya tu tuai ari Rimong deh. Kenu ko nyadi iya ke diau ba. Tuai rumah Megung tinduk deruai mia maya ke diau dia. Tang meh iya pisit enda ngining indai tudah rimuk. Uhh nyadi kadang-kadang detundi iya meh siko nya. Kadang-kadang ingat ke rimung ga iya orang ke sama kering tegal enggau iya. Kadang-kadang bisi ga runding aku tu ukai ka munuh ukai ka jai enggau iya enti Indai nya ka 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 aku. Ngambi ke bela begulai enggau iya ga. Enda patut iya pedih ati. Apai iya ke udah nadai. Pia deh ko runding Bugat nya. Nyau datai dia runding amat ka amat iya ke indai Rimong nya. Amat kitai nemu. Angka nya nyu lis pendiau iya. Au enti jalai lama enda tebas deh mayuh enda rumput tumbuh sebelah nya deh. Nyadi nyu manah enda bungai ke tumbuh ba utai ke udah de tepasak jalai suba neh. Nyadi kenu ko nama tu Bugat tu tadi enda ngetu majak ngining indai Rimong hari siti baka nya. Nyadi kenu ko iya nya sigi enda pulai ku iya madah ke tuai rumah. Nganti penatai Rimong. Datai Rimong aku ka betemu enggau Rimong ka berandau enggau iya baru ku pulai. Pia deh ko runding Bugat nya bejaku enggau tuai rumah Megong. Uhh nadai nya salah meh terus tinggal ditu tau meh. Pia deh ko tuai rumah Megong nundi iya. Enda tuai rumah Megong nya nemu iya ke ngining. Ara nya deh enda nemu. Tang nya jaku tundi iya. Au nadai nya salah deh. Enti kita ditu ka endur kami diau pia deh ku iya ga nyaut nemu ga saut. Minta minta dinga ara iya kenu ko. Nyadi ara enti kenya ga merening kuring leka mata. Ukai tak merening terus tau perening jeliang perening mata singit deh ketisi leka mata. Nemu bugat nya perening nya. Orang ke sigi kala perening baka nya nemu meh. Kenu ko nyadi seduai bela sama beperening baka nya nyu udah bisi nya. Angka baka kitai nginti umpan nya udah betul pama perening iya bela singit ne pia ku kita. Nyadi perening seduai nya bela singit merening ngagai pangan diri jam kitai nyu kelalu singit neh nyu enda berasai nyu ka 40 minit. Aku ke becherita kita ke puah ke indai Rimong ke nya betundi enggau Bugat nya tadi. Nyadi peninga au cherita Rimong ba tusun ke 17 leka ke ditu dulu au. Nyadi tusun ke 18 dinga kitai baru pegila meh nya. Ngalih meh kelemai beketo dipelaba ka aku. Nyadi minta kita ke bedau subscribe au subscribe kita kitu au. Ambi ke sama bela bekunsi ke cherita kati ku ngasuh enda Rimong enti indai iya nya jadi enggau Bugat ila. Ba tusun ke datai kitai ninga bekeni ku gaya Rimong ga iya ke ngiga indu nama Chemegi anak oh anak tuai rumah agi tuai rumah Puyang. Ulih enda ngiga nya laban menua nya enda betemu. Nyadi utai nya enti dasuh antu nadai nadai utai ke enda ulih laban antu ngasuh iya. Kira antu orang panggau nya tadi ngasuh iya. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.